Бүгін біздің илдә құтқарушылар хүнәри бәйрәмін белгіләп үтәм. Татарстан ғәдәттән тыш хәлләр министрлығы қарамағында эшләүчеләр тантанаға жиылдым. Алар Нұрафис Хабибуллин құтлый, 16 йыллық уртақ хезмәт өчен рәхмәтен жеткерәм һәм вазифасыннан китүе турында әйтә. Бу эштән киткәндә мин ничектер минем күңелем тыныч, кадрлар бар. 16 йылдан артык жылға без 4 тапкыр Рәсәйдә иң беренче урын алды. Звание лучший главное управление МЧС России. Дүрт тапкыр болдық. Башка субъектлар, бір субъектта дүрт тапкыр бірінші орын алғандар жоқ. Рафис Хабибуллин МЧС-қа 2007 жылда белгіленем. Оңарши Яршалының криминал милиция бүлікшесі, Татарстан президентінің именлік хизмәті жетекшісі болам. Бүгін шығышында өзі айтқанша, хәр кішінің нәтиже ясайтырған, алдағы планларыны белгілей тұрған чыры жете. Хәм бұл вазифадан ул ішлеу уақыты шығу сәбәпле кете. 40 жылдан артық пакун киген вақыттан. 81 жылдан берле. Ответственный ж. Ол бүтін тәнікіні сенің қарқыны телефонда, сен бұрқая кете алмайсың. Кетсең де, сен гіл хабарда болуға тиеш. Соңғы 15 жылда Татарстан құтқарушыларына ояныш фажиғелерді әшілерге тұры келді. 2011 жылда бұзлы яңғыр 232 ауылыны 90 мың кішіні электрсіз қолдыра. Татарстан білән Удмуртия шегінде қарби қыралар соқлана тұрған склад шортлый. 10 мың кішіні көшерге тұры келем. Оннары Бұлгария теплоходы хәлекәті. 2013 жылда Боинг самолеты білән келіп шыққан хәл. Адмирал Сауда өзәгінің януы. Соңғы йылларда команда ковид пандемиясы, санкциялар шартларында эшли. Шулай ук біздің құтқарушылар бик әһәмиятле халықара оқиғаларда именлікті тәмин итәм. Универсиада, дүния чемпионатлары һәм башкалар. Біздің Рафиз Авдаш бик қырыс кіші еді. Ләкин бик кішілікле матур кіші еді. Спасатель янына кіріп, сөйләшәй иде, матур итеп. Шунарға бүтін Татарстанның спасательләр, пожарныйлар Рафиз Авдашны яраталар. Үзінің артынан алып барды, бізге тірек болды қар вақытта да. Біз аның бір қашанда подводить етерге тырышмадық, қар вақытта аны прислушывались. Сұңғы иларда МЧС қызметкерлері Татарстанда янғынларыны 31%-қа, оларда өлішілер сонын 55%-қа кеметем. Сұлықларда хәлек болушылар 70%-қа азая. Құтқарылған кішілер соны бір мәбір орта. Ул шын кіші, нендей ғына сұрау білен келмәс едік, ол бізге гүл ярдам етті. Шының үшін ол біздің үшін өрнәк. Рафис Хабибуллинның қызметтешілері олқышылап ұзатты, әуіл өзі сіздің білен соғылаш мүмдейді. Я с вами не прощаюсь. Где-нибудь какой-то в качестве я не проходил свой трудовой путь, я всегда буду с вами, всегда буду на связи. Я вас всех ценю. Рузель Шарипов, Рамзи Гарипов, Янғасыр каналы.